Amuna wa maginini tu ineyo sinalandire uthenga uliwonse kuti alipo kapena adachoka. Koma amene ndikukhulupirira kuti alipo. Ndiye mukamakhala maneno anapita kuti alipo. Mukumbukira kuti nthawi ija ndinakuwuzani zoona kuti amuna a maginini ndafiti mwathamangise muzi muno ana ndaona kuka kumanda. Mukumbukira? Ndikumbukira mawu. Ha, leonani. Mumvitsi ndikuwuzani ze. Sine munkana kuti ndudwala mutu. Ndi tudwala tumitu ndi anthu ambirimbiri. Chifukwa winanso mungafunire mankhwala jo. Jo uja kumanga nyumba apo uja. Amene uja kuti waona mutu amuna a maginini. Utavala chisoti okha okha mutu opanda thuku ukuyenda ukungosekera. Ayi nkhani mudzi monse muno yafala moti munuyo zochititsa manyazi ino ngati banja la chifumu kulandira afiti ngati amene adzawo mudzi. Ndiye mwaona ngoti apa akwatira apa akwatira. Ndeti mudzi onse uno waonongeka. Inetu nkhani ukufotokozayi phekesera zandipeza ndithu komano mmene wabweramo ndiyitana chemwali wabwere kuno kuti ndimve kwa iwowo kunoti kodi nzoona mphekeserazi. Kusonyeza kuti zonsezi mphekesera mukuvazi simukhulupirira kuti ndizoona. Ayi sinakhulupirira kuti nzoona. Chifukwa sinaone ineyo ikapena chemwali anga sanambe abwera kuno nadza ndifotokozera nkhani ina iliyonse. Inu ankola mukuti simukukhulupirira anthu amene ajawo kuti ndi afiti simukukhulupirira. Ayi pali pano sindikukhulupirira kuti ndi mfiti. Inu atangoganizani majumbo amene amanyamulidwa kumene kuja kwathu kuyambira mamawa pakana madzulo amakhala akhalakhala pakhonde ndi azikazi awo aja akwatira onyada aja. Akhalakhala pakhonde pamene paja kumadya nyama chani pakhala tikupita kumunda ukalima iwo aja sanapite kolo siku limodzi kukalima. Samati chakudya amene aja. Ayi ineyo ngati mfumu sindingakhulupirire zimenezozo ipali. Kolo ine tsopano ndambodabwa nanu. Chifukwa china chonse imene ndingakuze mungoti sindidziwa. China chonse imene ndingakuze sindidziwa. Inu zoli mwina ndinu afiti tidzidabwa apa. Muli kenaka kamene muwasungira anthu aja kachisisi. Ineyo tungati mfumu sindimangokhulupirira china chilichonse chobwera ndi munthu uyu. Ndiye simukhulupirira ndi zafiti zomwe. Ayi pali pano sindikukhulupirira. Ankolo ndisokosera nkulinga kuti apa akuluakulu numatero. Ineyo ndidikira chemwali anga abwere pano andifotokozere ndiwafunse bwinobwino. Mwamvabe zoti ndafiti. Chabwino tamva. Mwaswera chimwene? Chemwali ndaswera, mwaswera kwachi chemwali? Ayi ndaswera bwino. Mukompiri. Aya wena kunyumba ali bwanji? Ayi ukosa ali bwino. Mwangotendera. Ndakupezani chemwali. Tokupezerani ineyo nakumana ndizione. Ndi amadzandifotokozera kunyumbako. Malingana ndi mmene zinthu mudzi muno zikuyendera. Wandifotokozera zione kunoti anakomana ndi Joseph. Nyamata uja kumba ndwera patunda paja. Ndi akuti akuyenda ali ndi nzake. Anaona mutu wa amuna wanu ukuyendayenda. Iye atandifotokozera ine ndinaona kunota iya. Kani malinganaso ndi manong'onong'o amene akumveka. Ine chifukwa yake ndakupezani chemwali kunoti kodi amuna wanu ali nyumbamo kapena anachoka. Ine chimene ndikudziwa nkuti iwo paja anapita kuntchito. Ndiye zoti ali m'mudzi muno ayi koma iwo adapita kuntchito. Ali kwa mwenye uko ucheni kutawuni. Kutawuni? Ndiye zimene ndikudziwa ineyo zimene akunena anthuzo ine sindikuzidziwa. Moti zonse zikumveka m'mudzi munozi inuyo simuzidziwa. Zinthu mudzi muno sizili bwino izi. Chifukwa mphekesera zimene zikumvekazi kunoti mutu wa amuna wanu kungozungulira mudzi muno kumangozungulira anthu pena pake akudabwa. Ndikhala ngati ndikudulani. Nakumana ndipirirani panjirapo wandiyimitsa. Ndi akuti kodi suchitika mudzi munozi muzidziwa bwinobwino ndiye ndikuti za mtundu wanji. Pamene amandiwuza kuti atika iye amapita kukatungira madzi uko kaya ati anapita kuti nkukumana ndi mwendo. Kodi zoona zingachitika zimenezo munthu akangokumana ndi mwendo akangokumana ndi mutu zingatheka inuyo munayamba mwazionapo achimwene. Ine chemwali zimenezi sinazione koma ndikudabwa. Nzabodza musakhulupirire. Munthu angangoyenda miyendo yokha opanda chithupithupi kumudziwa kuti ndi uja akuti ndaonera dzikanga. Ndiye kuti iwe dzikanga udadzionera kuti ayi paja timagwira nawo ntchito limodzi pena pake ndi yachitukuko ya mudzi tikulambula seuja ndawaona amunanu. Ndiye inu mukabwera kuti wina wangoona mutu wokha, wina abwera ati wangoona miyendo yokha. Olo magogo amagogo mudzi muno adayamba akuuza koni kuti zimachitika zimenezo. Ine tuje mwali zimenezi izi nzachilendo kwa ine. Chifukwa chiyambire ni cha ufumu wanga. Ineyo nkuyamba kumene kuzimva nkhani zoterezi mudzi muno. Olo inenso zitenti zingoziyang'anani eti amenewo abwera sikuti kumene apitako kuntchitoko agwira chithupi chokhacho, mutu alibe, miyendo alibe, simatheka. Adzabwera ndithu muja mudaoneramu alamwanu, mudzaona ndithu atabwera. Ndikakuitengani kuti bwerani mudzaone amuna anga ali bwinobwino, alibe vuto lina lililonse. Osati zimene akulankhula anthuzi musamvere, nzabodza. Mumayankhulana nawo iwowo? Munthu wati wachoka dzanadzana ali kupita kuntchito, ndiye ndisalankhulane naye? Anatumizanso katundu, anaja anyamata aja awiri aja, adzukulu awo aja sadapita ku tawuni paja. Katundu tu wabwera dzulo, bredi, shuga, ndikungodya mnyumba ndilipe ndi nyama yokha. Ndiye mudandaula chana chimwene? Majerasi omwe aja oti ine ndisamadye bwino pamudzi pano adakazungulira. Ine tafutikana nane amene aja ndi amuna anga, musadandaule. Ayi, ndamva. Musadandaule, zonse zili bwinobwino. Koma noti uje mali zikapitirira kuchitika m'mudzi muno, ine ndichitapo kanthu ngati Ayi, mfumu. Mudzachitepo kanthu ngati mfumu, koma ine zimene ndikukuwuzani, zimene ndikudziwa ineyo za amunanga, zimene ndakuwuzanizo. Tiyeni tikhale maso tonse tione. Koma abwera ndithu, ine ndili mchikhulupiriro. Ngati atumiza katundu, katundu atumiza bwa. Musadandaula chimwene anga. Ayi, ndamva chemwali. Zikomo kwambiri, zikomo. Moni kwa alamu. Ayi, wafika moni. Zikomo kwambiri. Mutsale bwino. Zikomo. Izi zanditopetsa. Mdzukulu wawo aja kapena ndingothawa mmudzi muno ndilowerere, tochita chikusowa tsopano. Mtendere wandisoweratu. Anyamata ndi asikana, ndakuyitanani ngati mfumu mudzi muno. Mmene zinthu zikuyendera mudzi muno, ndikufuna mundifotokozere ndi mmene ndikumvera manong'onong'o a mudzi muno. Mundiuze bwinobwino aliyense payekha payekha zimene mukudziwa. Ndiyambe ndinafu. Tikuyenda ndinali ndi mzanga, takumana ndi mutu wa munthu panjira udatidutsa pakati ukuseka. Mutu wa munthu? Mutu wa munthu. Eya. Ndithudi. Unali ndi ndani? Ndinali ndi nyamara Khiri. Khiri, tafotokoza, nzoona akunenazi? Zimenezi ndizoona. Ndakumana ndi mutu. Ndiye muti mutu wa umaseka? Umaseka. Inuyo munamba mwaona mutu wa munthu ukuseka? Sitinaoneko. Simunaone? Zachilendo. Oho, chabwino. Marudzi khozotheka kuti lechoke kosura chamba amene Anyamata awo adawa masula chamba mmuzi muno. Fa zimene zonse zingatheka mfumu munthu sungayenda ukhapanda miyo zachitikapo kuti zimenezo ndi malodza kaya amene Ene yankono ndikuze ineti, koma ndithu mwina zimene akunena anyamata zikho zokhala zoona, kukumbukira ndi padzana muja zinakhalira za izi zimene naona ine ziti, chifukwa onani, kukumbukirani pachadzuloso kabwera uthenga ona kuti anthu akumana ndi miyendo yokhayokha ikungota ikungoyenda, miyendo yokhayokha. Ndezi nokha simungangoganiza kuti zinthu zikho zokhala zoona. Suti anyamatana sutachamba, koma ndi zimene zozo ndizoti mwina anaonadi. Kuzani kale kuti anthu aja ndinaona ine amuna a maginini ndi azimwene awo aja awiri aja akudzuka kumanda. Ndezonse zimene zikuchitika mumudzi muno sizachilendo, nzoti ine narani nanena kale. Nangationa ena akuti aona ya aona mutu, ena akuti aona miyendo, zonsezo motankolo zingakhale zoti anthu onse akungowanamizira. Toona nimene azichimwene awo aja amabweresera zimajumbo za zakudya kunyumba kwawo, samagwira ntchito koma amapezeka kuti akubweresa. Soche zoti zonsezo ndi zaufiti zokhazokha, ndi anthu amene aja ndi afiti, afiti mmuzi muno ofunika mwatani mwathamangise. Ine ndimanena ati mobwereza bwereza kuti zinthu zisafike pachimake kuti mpaka natiphe mmuzi muno. Ayi, ine ndesulufuna kufa, nthawi yanga sinakwane. Ankolo, ndikuwuzani, mupangeko kanthu. Iweyo ndi wansanje. Zimene ukunenazo, wachulapo majumbo, wachula chani, zimenezo ndi nsanje. Azako asadye bwino. Ine inuyo ndinutu afumu muzi muno, mukuyenera panga chinthu kanthu ndinuyo. Zinthu zikazalakwika anthu muzi muno azangana inu fa amagininiso ndaje mwali anu. Nde ife zoti ife azizatinena kuti ife talowesa fiti muzi muno, ine sindifuna. Inu ankonda amene muone kuti mupange. Mwatamangise da omwe onse apitire limodzi. Ifwa zikazawo nkuteka waphunzitsa ufiti. Ndache mwalano omwe musayiwale amaginini. Ndinazangolowapo nsanja. Mufuna bakhala afiti ndikufuna mbumba rine pamudzi pano. Mbumba yake itiyo. Imene yabwera. Mbumba ya afitiyo. Mota ankolo mbumba ya afitiyo. Uyuso ambasula yamba ndanya madawo. Ambasula yamba. Sauna amatu awo. Sifiti mukana nanga mutu wokha umayenda. Mwina muna wasuda jamba amenewo. Wasuda jamba amenewo. Sangakhale mfiti amene ndikufuna mbumba ine pamudzi pano. Ndetu mwayambogwisa jamba. Ah, ngodwala kale rubaja. Dzina la Yesu sundu uzifuna. Umadwala mutu iwe paja. Mutu asugwira uyo. Musiye na mfumu sanyengerere. Ineyo ndamva ndikatenga singangabwere mudzi muno. Aunike mudzi wa sewu. Safuna kuti sijabwino ayi. Afu Mungu ono kana zimenezo zonse zinzamaboza niye mungokhala. Ngasi ndalama zachuluka magula ferereza mugawe mudzi. Umazalenga singa siuthandiza sizaboza zonse za mfumu. Ah, chabwino ndiganiza chiganizo ndipanga ndine. Tunaona. Inu zoona ndithu mutu pano kukutsana nawo. Umaseka ndithu. Kuseka basi. Usekelera. Pamenepo. Ah. Patipanganira muziyo ndiye ndipofunika tiime chemuna zikupangana iwo afuna akatenge sing'anga akuti afuna thane nafe ukuziwa pajankolo chimwalirire mmuzimu akuyendayenda ndiye anthu sakuziwa chomwe chikuchitika ndiye anapita kwa afumu ana akapereka maumboni ndiye ati afuna apite kwa sing'anga akatenge sing'anga abwere achose ufiti imenepo ndiye pofunika zipata zonse zinayi za muzi tiseke. Akamabwera tiziwa katundu jana ndisira kunkumbukira ndikuziwa amene uja ovala ni malaya aja ni mavala maluwa maluwa zimene zija zofunika tikavale chabwino iwenso zako zija uvale mpeni ujaso anakusira anganga uja uzikhala kuti akamabwera uko akamaluwa muzi muno tiziwe tiuzane ndiye tizangupita tikathane naye komweko chabwino ukuona bwanji palibe chovuta pamene popo panopa chimene chikufunikira ndichonena kuti anthu amene akutena atitulukira atiziwa mapulani sono simafuna mpaka na munthu ufike pamalo mpaka nkukuziwa fungo tikathana nawo amene wawo kuti iwo azingolimbana nabe ndi ife tofuna tikhale tcheru tikhale di tcheru tikhale anthu osamala kwambiri kwambiri bwino kodi munamuuza mkazi samamuuza chakukhosi sunamuuza ayi mkazi samangoti lero ndi lero wamuuza chakukhosi chabwino koma mwina inu munawuza ndi kuti palibe bevuto nangasinu sindinawuze nangasinunenera pamawa chinabwererapo mene zachoka saina kuchoka kwasiti kuziwa swakubwera naye kuti kodi ndi wamphamvu kuposa ifeyi kwapofunika tikavale zilimbe koma palibe akuchepa kumawa ndi kumazulu tiona mpoto ndi kumwera tiona nanaye palibe amene angapose pa ife Zikomo. Muli bwanji bambo? Ayi ndili bwino. Ayi ndakupezani bambo. Lowe nyumbamo kuti azima kulandeni. Nyumbamo sizochita kuliro titilowe nyumbayi. Ndikufunani malingana ndi mmene zikuchitikira mmudzi mwanga kuti mukandiunikire mmudzimo ndi mmene zinthu zikuchitira. Chifukwa vanthu ena akubwera ndi mawu onena kunoti ayi mukungozungulira-zungulira mutu wa munthu. Ayi miyendo ikungosemphana m'mudzimo. Ndiye ndinafuna mukandiunikire m'mudzi mwangamo. Oh. Ah, tibwera kanthawi kenakake. Chabwino. Kuti tikaone chimene chikuvuta kumene munchiyani. Chabwino. Basi zikomo tanyamuka wa. Zikomo kwambiri. Zikomo. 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 Ndike nkhuku imani. Ya imapha basilimu. Oh, wapseli. Osachedwa kumani. Kale chidule chikhuku chichipiki. Akuti tutigawane. Nderuwerekera naro mabisi. Titoyenjeresana. Iwe changu chimene chocho icho. Ndipo ndinene paro. Anthu adanana fedi zoona. Ena mpana Singokulira kudya bwino nthawi ndi nthawi. Ana inu madya bwino. Bora iwe muna saizi kuchepa. Pamene umadyera ine. Ene ndikudya bwino mwana azimuna chaluma. Kufanana anthu azinena rumijedu. Azimunacha? Ndi madola mwali. Sinana muna anga rune sima kuzwa kumwa magwira ntchito koma dei majumbo. Uzali nene sausage li nyumba yangu nugai. Nubasa. Ende zankhirusi zandikwana mwali. Papa nungofuna chitambi mwamva olofutso. Sisi ndeza ndikwana. Zere. Ine zanga isako izi. Mai kuma izi no maika uko zino maika. Zako zozo. Ife tazolojera nyama nthawi ndi nthawi. Anthu bangiyacha sali pari umuzi. Nangalikana kwajana ndi anthu akuno uya kuti kudya nyama. Mana akudya terere. Kwakadana nazo ka. Azimayi ake basa kukomoka matinene usuna imve. Angomba nanti zawo izo. Maka maka mane ara akaza amaginini. Ara amuna wasowa iwo aja ati mkoma ara kauli. Ife ndazi Mesa zizukulawa alipomba. Iwo aja akavutira zizukulawa ba walipo. Bravo na. Bravo. Iwe koma chako changa ichi. Iwe chako ichocho. Amwali, chitambala chachikulu. Ine sandikapfeka. Tango izanga ine izi. Iwe zako izo. Darungire mafumu. Iwe, ah, mai mese ine ine batsogolo wa babu. Darungire wo bwanji fanya. Nduyamba kurunga hapa ndineyo. Fanya arunge we fanya. Ah, inu, antunge we fanya ngona. Ufungo ngo ngo abafana tunge nisukuza ile yuje mjanga ja. Ah, nduna mena anali mbuyo hanga ineyo kumabwera. Ndikuzani. Mali uphanya bala yangu. Ino kuphanya bala yini. Ndikuzani na. Ndikuzani. Fumu ndika uza munanga za udisire akaza fuliwane sana konku iwe akaza fumu nesanda akaza fumu sawe eh Allah akaza sawe eh fumu wani wo ndukanena sanga mphanye bale naye ndukanena sanga ndiphanyela mwana munanga kana nupanya yiji kana nitubela ndipanyira arudolika mwana wajisandi Dolika bwana wajisandile mwa ali apa eh ako musiku iyi ndithu apanya bayi eh yanya wani wani ndithu yakulani 1000 eh anya ndithu dana ndithu nari mziru kangu madzine tsopano Dolika yemwe uonenepa kwambiri eh amene ujoyera uja oyerayo eh ameneyo ndithudi ndanapanya chimenechi eh koma ameneyo tu lamulo la mudzi muno akulidziwa nakungonyoza mkazi wa mfumu akulidziwa lamulo iwe nyamata pira kuseri kairani uzanyamata apita antenge abwere naye kuno oh musonere komweko kuti mfumu tamva kuti mukuwirana mfumu kuti zachitika nzotani Dolika waphwanya ndowa monga mmene mukuioneramo ndowa iyi ndowa iyi waphwanya ndi Dolika ndowa iyi amakhala payi mwana wachisathu yemweyo oyerayu wakuluthupi itani naye afumu amene yutu akufunika abwere kuno timuuze mmene mwambo wa mudzi muno makhalira tikamutenge mukantenge tingampeze kuti amwene tingampeze kuti kumaziko mwe Takala basi, takala basi. Bwana, takala basi. Twanu ngaliba ndaka zafu. Iwe manipilira kumaziko sifanyani. Ndaphanya manipilira. Usangule baphume lambola khona zotika. Chani yankhoye zuka chani. Labwa ndutenga bala naja apenga ndeu wamenya ndaka za mfumu ndio wanabazavuta njoke wakasiya nakasiya kwa mfumu ndema sama mapa mmuzi pano munthu amenya ndaka za mfumu ama mmenyido sasa masewera pamene usandizavuti natu zavuta munena zona usandizona ine amenya ndaka za mfumu amenya ndaka za mfumu pano posachedwa pompatania mukati ndikona apiri fuande iyo nyamala meja ama mmenya nyamala meja ndabwanya kusosa munthu amaziwa ndikuzani zona akasaje ndoyera takuda amene achabale awacho ndikuzani Hodi. Alamu. Alamu. Tadzukani. Bwanji. Alamu ndakupezani. Bwanji. Ndiri kunyumba kwandipeza ntsikana. Akundiona kuti akazi ata akazi anu. Kuchitirawo amamenya ndi akazi afumu. Akazanga? Eh. Nthawi mwanya mukaposachedwa Inde ati kunali chindeu kumene kuku kumenyana ndi akazi afumu kwaphwanyira mpaka na bigiri. Moti panopa moti anyamata mmudzi ubwera sangasanga moti awanyamula apita nawo kunyumba. Anayamba na chani. Sindikudziwa. Ndiye mudziwa chani zimene zimachitika mmudzi munomu. Mudzi muno ndi moyipa chimene mungapange. Kukhangu ati angu anyamula anyamatamu kuwagwira kupita nawo kwa afumu. Nkhani pamene popo yavuta. Chimene mungapange chona kuti niyo mungonyamuka panopa sangasanga mupita umene koko mukapepesa. Achimwene ali kunyumba. Nasiya iwo ali kunyumba. Akuzidziwa? Amene amandiuza iwo alipo mbona ti ndithamange ine ndikatani ndikafotokoza. Mwati mufulumire mudzi muno mwachabe. Musadandaule ya, ndipita komweko. Afunika mufulumire ndithu pa mudzi muno mwachabe. Osachedwa apo. Ayi. Lamulo la mudzi muno Dolika ukulidziwa mmene limakhalira. Wanyazitsa mudzi iweyo kuchititsa manyazi mudzi uno kumenya mkazi wa mfumu. Aziona. Afumu akulankhula musayimirire. Ndipo lamulo la mudzi muno ukulidziwa kunoti munthu akanyoza mkazi wa mfumu kutere kuwavula mudzi iwe. Akazi afumu anthu ambiri amapatsa ulemu mukaphwanyira chichi. Afumu lamulani tichite naye basi. Anyamata. Mmene zimakhalira mukudziwa mwambo wake. Muthane naye Dolika. Amene afumu ndizo zinachitika motani. Dolika ndowa iyi ndikuifuna ina mawa yanyuwani monga mmene ilili. Mulungu ali ndalama zingati ndikakugulirani. 1,000 kwacha iyi ndikuifuna mawa. Komanso pamwamba pomwepo iweyo anyamata. Anyamata mugwirene ntchito amene. Okay. Wachititsa manyazi munthu amene. Okay. Tieni. Nyamula kapelo kwa nyamula. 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 Dori. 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 Afumu changu zikoma kwambiri. Mmene zilili. Mukuona Dolika. Anyamata. Mukwabula chikwali 20 uyu. Pompano pompano. Simukufuna? Ayo sadandaula mujira. Ukachonjipaka thukuta. Madzakuma? Chebwino ndati pamene pozili bwino. Pakanafuna madzakuma. Makodola ajali kuti. Muli. Muli umu. Apita kuti. Zuko! Zuko! Sakupezera nayang'ana sindikuwapeza sindikutsora apita kuti ndisadandaule. Alipo alipo amene usadandaule. Oh, usadandaule tapita ndikupeza. Amai, zinthu zavula simumvesesa tizinyama.